Am Lycée Technique d'Esch gouf ge-e-learnt. De But dorunner war, de Leit ze weisen, dass den Internet net nëmmen aus Facebook a Youtube besteet. Wat ass déi Learn Party hei genau? Majo, hei ass et de Projet d'établissement vum Lycée technique vun Esch a mir hunn souzesoen als Highlight vun dësem Projet hu mer déi Learn Party hei. Et geet drëms, datt en alleguerten d'Dixièmesschüler, dat sinn eng 300 Stéck, datt en déi während enger Woch, eng Klass pro Dag, datt en déi hei an der Salle polyvalente um Computer schaffen, awer de Computer net als Spillsaach gesi wéi se et vläicht doheem maachen, mee si sollen hei léieren de Computer och kënnen sënnvoll anzesetzen, fir fir ze léieren. Dann maachen si verschidden Inhalter, verschidde Websäiten, wou et ëm d'Chimie geet, wou se Chimiesbeispiller kréien, Videoen, Museklidder musse lauschteren an herno kréien se dann iwwert déi Inhalter da Froe gestallt. Dat Zil ass, datt mer engersäits, wéi den Numm et jo och scho seet, Learn Party, dat kléngt bësse wéi LAN Party, do sinn d'Schüler direkt begeeschtert, datt mer de Schüler weisen, datt Schoul léieren och kënn Spaass maachen, mee Et ass jo net nëmme LAN-Party, et ass jo och Learn-Party, datt awer och d'Léiere mam Computer ke Spaass maachen, net nëmme Spaass mécht an motivatiounssteigernd ass, mee datt se et och vläicht besser doduerch verstinn, eben duerch déi Videoen an dat ganzt Multimedia-Geschir. Also dat ass schonn e bëssen d'Zil derbei, soe mer mol esou, déi langweileg Schoul mat dem flotte, spannende Computer ze verbannen an datt dat béid dann eppes Seriöes, awer trotzdem Flottes gëtt. Et ass interessant emol ze probéieren ouni Proffen am Fong ze léieren, well Et kann een am Fong säin eegene System, seng eege Geschwindegkeet huelen an muss een net op anerer Rücksicht huelen oder et gëtt een och net vun anere gestéiert zum Beispill. Dat ass am Fong eng gutt Ofwiesslung fannen ech. Also de Rallye ass hei a verschidden Inselen opgebaut mat puer Computeren a jiddereen huet eng Nummer kritt wou ee sech dann huet missen op déi Insel setzen an dann hues de missen um Computer schaffen. Ma et si vill Fächer wou zum Beispill Mathé, wou da gefrot ginn, zum Beispill Equatiounen oder esou, an da musse mer kucken, datt mer eens ginn an an jo, an et si vill Texter wou een da muss wou ee muss all liesen. Mir kréien och Videoe gewisen, wou mer da musse verhalen. Och Lidder krute mer gewisen, wou mer dono den Text missten also opschreiwen an esou. Wéi a vu weem gouf dat Ganzt hei organiséiert? An dësem Projet d'établissement gëtt et ee Groupe de pilotage, dee besteet aus 7 Enseignanten an déi schaffe elo schonn grosso modo een halleft Joer un der Organisatioun vun der Learn Party. Et sinn awer och eng 40 Enseignanten, déi derbei gehollef hunn, déi Contenuen ze erstellen, alleguerten déi 100 Computeren ze preparéieren, déi Kabelen, déi Informatik, alles dat sinn Enseignanten, déi dat organiséieren an hëllefen. Et sinn awer och eng 40, 50 Schüler, déi dann als Haaptaufgaben haten, déi Computeren ze programméieren, ze konfiguréieren, d'Kabelen ze maachen. An haut oder dës Woch si se dann och hei, fir d'Surveillance ze assuréieren a fir ze hëllefen. An der Sprooch jo, mee an der Mathé zum Beispill hätt ech léiwer e Proff, dee mer dat erkläre kinnt, wéi de Computer, well de Computer kann dat schlecht erklären. Et gëtt Videoen, wou s de kucks, wéi d'Erklärunge sinn, mee ech fannen dat nëtzt näischt. Well wann s de et net verstees, kann der Computer net bäibréngen, ob et esou ass oder net. Jo. A fënns de dat méi flott wéi dat normaalt Léieren? Ech fannen dat hei méi flott, well et ass um Computer an et kritt ee Filmer gewisen an Biller sinn derbäi, dann dass een et besser versteet an esou. An ech fannen et besser esou wéi normale Cours. Wat ass de But vun déier ganzer Learn Party? D'Zil ass et, fir engersäits de Schüler ze weisen, datt de Computer net nëmme fir ze spillen a fir ze surfen do ass, mee datt de Computer och een Outil ass, e Stéck Geschir, fir kënnen ze léieren, fir op eng aner Aart a Weis ze léieren, eng aner Aart a Weis ze léieren, déi vläicht méi Spaass mécht, mee déi awer och vläicht méi flott ass, méi einfach, well si eleng an hirem Rhythmus kënne léieren. Si kënne sech esou oft wéi se wëllen eppes ukucken. An dat soll dann och e bësse méi Spaass maachen. Si solle gesinn, datt se et awer kënne packen, datt et awer net esou schwéier ass, well vläicht d'Inhalter méi flott, vläicht méi einfach duergestallt ginn.